Hello, beautiful family members khan. Apni khan sob aji la din te bi bhal thakibo ena bhabi ase de. Moi la viewers khan, family members khan, aji toh moi ekta notun video ani ase. Etu video toh ki ase koile, dunia te chiri alag alag ase hoile bi yate para olop ekta duita select kuri na moi poson pa chiria khan dikhai dibo. Etu para apni khan bi sai thakibi, etu khan chiria khan toh bishi bhal ase aro sabole bi bishi sundur aro tahan la kam saile bishi bhal ase. Etu para moi chiria ekta duita, bishi bi nohoi, ekta duita select kuri na ase. Etu ki ki ase apni khan sai thakibi. Kunba para ami la video notun sai ase hoile, morom para ami la channel subscribe kuri dibi. Kile hoile apni khan para ekta subscribe dia karne moi bishi mon khushi pai aro Isor la morom pabo. Etu para morom para apni khan ami laga channel sai na sai kena subscribe kuri dibi aro para tak apni khan la sathi khan ke para tak share kuri dibi. Ami aro notun video, notun episode te bi ami eke logot log kuri na sabo de koina moi ami la humble request moi la viewers khan ke rakhi di ase de, sai thakibi. Hello, beautiful family members khan. Apni khan sob aji la din te bi bhal thakibo ena bhabi ase de. Moi la viewers khan, family members khan, aji toh moi ekta notun video ani ase. Etu video toh ki ase koile, dunia te chiri alag alag ase hoile bi yate para olop ekta duita select kuri na moi poson pa chiria khan dikhai dibo. Etu para apni khan bi sai thakibi, etu khan chiria khan toh bishi bhal ase aro sabole bi bishi sundur aro tahan la kam saile bishi bhal ase. Etu para moi chiria ekta duita, bishi bi nohoi, ekta duita select kuri na ase. Etu ki ki ase apni khan sai thakibi. Kunba para ami la video notun sai ase hoile, morom para ami la channel subscribe kuri dibi. Kile hoile apni khan para ekta subscribe dia karne moi bishi mon khushi pai aro Isor la morom pabo. Etu para morom para apni khan ami laga channel sai na sai kena subscribe kuri dibi aro para tak apni khan la sathi khan ke para tak share kuri dibi. Ami aro notun video, notun episode te bi ami eke logot log kuri na sabo de koina moi ami la humble request moi la viewers khan ke rakhi di ase de, sai thakibi.